Ecofish, se enn program lor lapes finanse par Linion Eropeenn. Dan Repiblik Moris, li inplimante atraver enn proze United Nations Development Programme an kolaborasion avek Minister Blue Economy, Resours Marinn, Lapes ek Shipping ek Lasanble Rezional Rodrig. Obzektif Ecofish se ankouraz bann peser artizanal Repiblik Moris sort andeor lagon pou al lapes lor bann rado an otmer, kot ena pli boukou pwason ek pli gro pwason. Pou fasilit sa kalite lapes la, Ecofish pe propoz enn seri inovasion pou bann peser artizanal. Premie fasilite, se deplwaman bann rado nouvo zenerasion otour Moris ek Rodrig. Prinsip enn rado, se atir ti pwason ki atir bann pli gro pwason kouma ton, bonit, dorad ek bikinn. Nouvo rado ki pe deplwaye par Ecofish ena boukou lezot lavantaz gras a bann teknolozi de pwint. Nouvo rado la ena bann sistem pou detekte prezans pwason ki pas anba li. Sistem la, li osi permet lokalizasion rado la gras a bann teknolozi satelit. Sa nouvo rado la, li mars ansam avek enn aplikasion telefonn mobil ki Ecofish finn devlope spesialman pou bann peser artizanal Moris ek Rodrig. Avek aplikasion Rodmofad, bann peser kapav servi zot smartphone pou lokaliz rado la ek kone ki kantite pwason ena anba li. Avek sa bann nouvo teknolozi la, peser artizanal kapav sort andeor lagon avek plis sans atrap gro pwason. Ecofish finn osi ofer bann training dan longline fishing, enn teknik ki permet lapes bann pwason pelazik kouma ton. Program Ecofish osi ankouraz bann pratik pou amelior konservasion bann pwason ki lapes andeor lagon. Plizier gran ice box pou distribie avek bann peser e bann fasilite pou gagn glason dan diferan landrwa pe met anplas. Ecofish osi propoz bann fasilite dan domenn transformasion ek lavant pwason pou bann zenn ek bann fam ki dan sa domenn la. Program Ecofish amelior lapes artizanal gras a inovasion.